Herkese merhaba. Bugün buzdolabının soğutmaması ile ilgili kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Öncelikle şunu belirteyim. Buzdolabımızda soğutma sorunu yaşadığımız zaman bizim direkt ilk işimiz, hani biz insanlar olarak kesin buzdolabın bozuldu ya da bir bakım gerekiyor gibi bir düşünce oluyor. Bu sebeplerden önce bunları düşünmekten önce, daha doğrusu bu şekilde bir girişimde bulunmadan önce öncelikle dolabımızın tam anlamıyla sorununun olup olmadığını bir göz kontrolüyle veya da bir ne bileyim malzeme kontrolüyle yapabiliriz. Bu malzeme kontrolü nasıl olabilir? Örnek veriyorum, buzdolabımızın üst kısmı soğutuyor, içindeki gıda maddeleri ve ürünler buz gibi. Alt kısım ise soğutma yapmıyor. E, Yani şu şekilde söyleyeyim, yarı soğutuyor. İçindeki gıda ürünleri ve işte sıvı gıdalar. Hani yarı soğuk, yukarıdaki hazneye göre yarı soğuksa bu dolabınızın arıza olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bunun başlıca sebebi şöyle belirteyim. Buzdolabınızdaki karlanma diye tabir ettiğimiz buzlanma, bloklanma şeklinde bir işlem oluyor. Bunun da soğutma sisteminin rahat bir şekilde işlevini gerçekleştirebilmesi için bu bloklanmanın ortadan kaldırılması gerekiyor. Yani yapmamız gereken çok basit esasında. İçindeki malzemeleri boşaltıp e, dolabımıza sağa sola su akıtmayacak şekilde önlemini alıp buzları eridikten sonra dolabımızın fişini çektikten sonra maksimum 36 saate kadar, tabi kontrol etmek şartıyla, çünkü 36 saat dolabın kapağını hiç açmazsak içindeki bütün karlanma, buzlanma olduğu gibi etrafa yayılır. Yani bu şekilde yaptığınızda, buzlanma sorununu ortadan kaldırdığınızda dolabının soğutması ilk günkü gibi gerçekleşecektir. Ancak ve ancak dolabınızda alt bölmede hiçbir şekilde soğutma yok ise sakın kendiniz müdahale etmeye çalışmayın. Zira olmayacak sonuçlar ortaya çıkartabilirsiniz. Bu kompresörün gazıyla alakalı olabilir, çalışma sistemiyle ya da farklı bir problemle gerçekleşiyor olabilir. Dediğim gibi ilk başta yapmamız gereken işlem dolabımızın fişini çekip 36 saat dolabı kendi haline bırakmak ve buzlanmanın, bloklanmanın çözülmesini beklemek. Hayırlı günler diliyorum.